var. Gece uzun uzun konuşuruz. Gece hazırlar getiririm. Hem belki kokuyla Turgut da kendine gelir de sana vurulur. Dört gözle bekleyeceğim seni. Turgut'u orada bırakmasının bir hikmeti olmalı. Yiğidini bırakmaz. Turgut'u bırakmışsa seni. Turgut ölümle cebelleşir. Kiminle nasıl cenk edecek? Çakallar gibi üzerimize daha çok gelecekler dedin ya. Bunca kudurmuş ne de kılıç dayanır. Hileyle düşmanına üstünlük kuramazsan zaten her savaşı kaybedersin. Kim bilir bu kuşun ettiğini eder. Bu kuşun Guguk kuşun yuvasına gizlice koyar. Neden bilir misin? Yumurtadan çıktığında hayata sımsıkı tutunsun diye. Buyur Rahman. Cenazelerimiz define için hazırdı Halime Hatun. Geleceğim dediyse mutlaka gelecektir. Hadi gidelim kızım. Hani hepsini öldürmüşsünüz? Herkes öldürdük. Kayıların kilimlerini de yaktık. Turgut'u da ben öldürdüm beyim. Abi, Toktamış Bey'in öldürülmesinde de senin parmağın varsa... Meçhul beyim. Aleykümselam. Kaya Ovası'na gitmek isterim. Yolu bilir misin? Ertuğrul Bey'e haber götür. Kimden? Ertuğrul Bey benim. Sen kimsin? Ali Yar. Hayırdır? Anlat hele. Candar Bey seni ve aileni otanda al. Acımız büyüktür. Babana selamlarımı ve muhabbet. Tam da bu yüzden babamın davetini kabul edesin. Vural Bey. Dün gece... Haydi beyim. Babam, aslan bacım, yengem. Hep beraber oturup yemek yedik. Muhabbet ettik. Nicedir Şam'da tahsil görmekteydim. Babama yeni döndüm. Beyim,
5 mezar göründü. Bu topraklardaki ilk şehitlerimizdir. Bilin ki son şehitlerimiz de olmayacaktır. Bugün acı bir gündür. 5 şehit anamızın ak sütü gibi helal olana kadar her cenk bir kahpelik putu gibi dikilecek kalp. Her gün daha büyük bir acıyla yanıp kavrulacağız. Meleğine yenilmek yok. İki cihanın bir olup bizi dibekte buğday gibi. Bu uğurda bütün evlatlarınızı, zürriyetinizi kurutsalar tarihin en tuzlu, en kahpe, en şeytani cengine gireceksiniz. Mağlubiyet bizlere layık değildir. Bu topraklarda cihanın nice belaya aşıp geldik. Şimdi de bu topraklarda 1000 yıl sürecek bu savaşın ilk şehitleri önünde bana da Allah bizi yolumuzdan ayırmasın. Gel. Hançeri bulamadım beyim. Pusatına sahip çıkamayandan yıkıl karşımdan. Katlettiniz Kayancı'yı iyi temizleyin. Temizleyin ki domuz pisliğine... Abi Ulan kaçıncı iftira ha? Ne istersiniz benden? Yeter artık be. Ben kaç eşek gibi laf geveleme ağzına. Ne bu be? Seni alim olasın diye yolladık ama sen Moğol iti gibi vahşi olmuşsun. Ne biliyorsunuz lan? Ne biliyorsunuz? İkiniz de ortağıma gelin. Artık yetti baba. Sen de mi Ali Yarın dediklerine inanırsın? Ne oluyor burada? Ne biliyorsan söyle. baba. Yediğin her haltı bilirim Ural. Gayrı senden adam, obamızın en büyük düşmanının sen oldun. Eğer ki rahmetli ananla benim ilk göz ağrım olmayaydın, seni çoktan gebertirdim. Sadece senin değil, pek çok yiğit alpimizin de Orhan köpeğinin hançerini bulup Ertuğrul'un eline geçmesi. Ertuğrul senin gibi bir ahmak değil Oral, inandırayım. Geldikleri vakit üstünde tutacaksın. Onlara hak ettikleri saygıyı sunacaksın. Anladın beni? Beni yalnız bırak. Alplerimizi kim şehit ettiyse Körpınar'a bizim.
takip etmişler. Burnumuzun dibine kadar girdi. Başına geleceklerden korkan biridir bey. Korkunun ecele faydası yoktur Artuk Bey. Müslüman kardeşlerimin kanını döktürme. Sen ne dersin bey? Maalesef başka ihtimal kalmadı. Kerimleri satmamızı hazmedemedi. Bizi bu toprağa değil. İnşallah Ural Bey 3-5 altın için... Sadece bu da değil. Candar Bey'in bizi apar topar otağına davet etmesi. Bana savurduğu tehditler. Eğer öyleyse iki obadan da çok candır. Bizim onlarla savaşmaya gücümüz yetmez. Biz de ağacı kökünden sallarız. Ben sökeriz. Alayım kardeş. Kardeş. Kim ayaklısın? Baban da rahmetli içermiş. Üçü, beşi kenara bırak da. Benim atı satın aldın ya. Efendim Tristan'la nereye gidiyorsunuz? Midilli adasına. Midilli adasına. Kardeş orası neresidir? Konstantiniye'den gemiyle in. Çık. Dardanel'den çıktım derler. Diyorum kardeş. Gittim. Kardeş. Midilli ya Midilli. Ada işte. Hocam bir ada. Kocaman bir ada. Oraya getirir. Efendi Tristan'da. Ustaya orada kölelerin en iyilerini alır. Anladın mı şimdi? Dardanel. Midilli. Al bakalım kardeş. Dardanel Midilli şunda. Dardanel. Midilli şunda. Dardanel. Herkes aşağıda mı baktı ya? Ayin için sizi bekliyorlar efendim. Buyurun efendim. Üstad Nikola geldiniz. Üstad Nikola D'Artagnan. Tanrı sizleri kutsasın. Sebebini tahmin edebileceğiniz gibi Ertuğrul. Ne yazıyor? Antakya Haçlı Konduğu'nda Üstad Petrucci'nin sözleri. Üçü Ertuğrul tarafından öldürüldükten sonra bu defteri Türklerin erin son satırları da o yiğit şövalye yazmıştır. Titus'u da o mu öldürdü? İşte adı vaftizciye ya. Benden ne istiyorsunuz? Olamaz. Senden onu derhal öldürmeni istiyorum. Hoş geldiniz üstadlar. Angelo. Murat'ın kardeşiymiş. Aslan. Hayır.
durumdayız beyim. Herkes birbirinin yüzüne gülüp ticaretini yaparken birbirlerinin mezarlarını kazmakla meşguller. Konstantiniyye'yi Bizans'a bırakıp kaçan imparator diğer yanda, bu topraklara yurt tutmak için gelen bizler bir yanda. Korsanlar bir yanda. Çıfıt çarşısına dönmüş bu bereketli topraklar. Bu öyle bir savaştır ki beyim. Dediğin gibi varlık ve yokluk savaşıdır. Etrafımızı bir kefen gibi sarıp, bizlerin açılarımız kınından bir kez çıkacak Artuk Bey. İnşallah beyim iş özgürlüğü de tanışacaktır. Beyim bu yüzden mi Caner Bey'in yemek davetini kabul etti? Başlar Halime Sultan. Hanın loş ışıklarında da son bulur. Zile karışmadan bu siste yolumuzu bulmak zorundayız. Bu yüzden Candar Bey'in davetine icabet edeceğiz. Demek oyun oynamak istiyorsun. Dövüşmeyi bilen yiğit bir düşmandan daha tehlikeli biri varsa... kurduğumuz oyun bozuldu. Lanet olsun! Kafanı koparacağım senin. Şimdi ne yapacağız Üstad Süleyman? Ne vereceğiz? Ne pahasına olursa olsun iki Müslüman baba birbiriyle savaşı durduramaz. Doğru. Doğru kaybettik. Elimizdeki en büyük koz Ural'ın hırsıdır. Hıyar aklınca savaşı durdurmaya çalışıyor. Ama savaş çoktan başladı. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm. Allah'ım sen günahlarımı affet. Çağdar Ovası'na umut olur diye Hüseyin babam günahlarımın bedelini verecektir diye korkarım. İblisi öldürmeme yardım et Allah'ım. Bu iyiliğini hiçbir vakit unutmayacağım aslan Hatun. Var olasın. Cevval biri. Ceket'in diz çöktürmüş. Aslan Hatun. Bunu diyesin artık Aslıhan Hatun. Babam da sen de hadi gizleyemezsiniz Çolpan Hatun. Aslıhan açık konuş. Ertuğrul Bey'in Alplerini katledenin kim olduğunu ikimiz de biliyoruz. Hatun. Ural'dı. Bal gibi sen de biliyorsun. Bana maval okuma Çolpan Hatun. Düşen erine sahip çıkmandır. Diyeceğim bu Ural Bey'ini suçlayamazsın. Abine bir iftiranı daha duyarsam bunun da benim sana sorlarımdır. Bunlar güzel hediyeler. Seveceklerdir. En büyük itibar. Kıymetini bilirlerse elbet. Ural Bey denen adamdan bunca şüphem varken Aslan Hatun'dan da zerre şüphem yoktur. Aslan Hatun kim? Sen- Öyle mi?
Zerre şüphem yoktur beyim. Lakin Batuhan'ın bıçağı... Bunda kim var? Çok geçmeden bunu öğrenmek mecburiyetindeyim. Ulan Simon'un kardeşi değil miydi? Neydi adı? Maria. O halde Simon da... Artık ok yaydan çıktı beyim. Her adımı takip edecek. Ali yarın kurmasına verdi. Aklınca. Aslıhan da bilir her şey almıştır beyim. Sen ne demek istersin Çolpan'ım? Zarın da iplerini ele geçirme vaktin gelmiştir. Ayak sürüp simecek. Mezarına toprak niyetine de Aslıhan'la Ali'ye atacaklar. Buna izin vermem. Veremem. Bunu bilmez misin Çolpan'ım? Baban geçer misin? Ne var Çolpan? Asla yok beyim. Asla. Kalk. İşimiz var seninle. Aleykümselam. Sana beyim Bundan gayrı da olmayacaktır. Öyledir. bu yolları göstermedi. Ama bir defa daha gidersem beyim he. Artık yeter Çatırcan Usta. Eğer bana borcunu ödemek istersen... ustalığın neyse genç kardeşlerime onu öğret. Ver. Bir zanaate. Anladın beni? Abi Abdurrahman olanları anlat. Allah izin verirse iyi olacaktır kardeş. Baba sana emanet. Kayı anneni öldürüp kilimleri yakanlar. Hepsi burada mı? Buranın yedi haltı. Bizden gayrı kimse sen. Bu sırrı taşıyacak kadar adam olunca bakalım göreceğiz. Bundan gayrı ne yapacaksın? Her adımı sana diyeceğim beyim. Bundan şüpheniz olmasın. Bu işi geciktirirsen Da çekinmenizi anlayamıyorum. bunu tanımıyorsun. Bu defter Nasus olup olmadığını göremem. Bana biraz daha zaman tanımalısınız. görmezse konsül buraya başka birini göndermek zorunda kalır. Nasıl emrederseniz üstadlık ona. Yakında o senin en yakın müttefikin olacak. İkinizin de düşmanı. Tek nedeni benim sana olan güvenimdir. Sakın konseyde
Aleykümselam. Ertuğrul Bey, safalar getirdin. Şeref ver. Avradım Halim Ağa. Hekim başımız Sadık Bey'im artık bey. Ya, kızım Aslıhan, çolpan halde. Kendisi de birazdan gelecek. Buyurun içeri. Ertuğrul Bey ve ailesi obaya geldiler beyim. Gelsinler. Cihan'a ne oldu? Dediğin gibi oldu beyim. Jandarmaya kayı kervanında bastığımız eşkıyayı kılıcıyla biçti. Bu kadar mı? Başka? Sen de her şeyi anlatırsın ona. Sen